Di hamu amanami dohot inanami na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, masuk ma hita tu ulaon i ma ibadah partangiangan penutup di taon 2025, alani i tapasonang ma rohanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 333, ayat 1 sahat ro di ayat 2, di ayat 2 jongjong ma hita saluhutna. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on do hata ni Tuhan Jesus, na monang i do parulasan dohot angka ulos na saksak, jala ndang sesaonku goarna sian pustaha hangoluan, jala parhatopotonku do goarna di jolo ni Damang, dohot di jolo ni angka surusuruanna. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus, Tuhan ni angka na mate dohot angka na mangolu, Ho do nampuna hami, manang mangolu manang mate pe hami, nang pe mardalan hami di rura ni linggoman ni hamatean, ndang huhabiari hami be hamatean, ai Ho do dongannami. Ndang tartiop hamatean manang tanoman be hami, ai Ho do Tuhannami naung humongkop hami. Jala Ho nampuna hami. Ro hami nuaeng tu Ho mangido, sahat tu Ho ma tondinami dohot dagingnami, asa di Ho hami, manang na mangolu manang na mate pe, sai tiop ma tangannami, urupi hami marhitehite pangkophopmi, asa sahat hami tu hangoluan na so ra suda. Amen. Hundul ma hita. Marende ma hita. tabege ma epistel di bagasan tingki on, i ma sian Pangungkapon bindu 20, ayat 11 sahat ro di ayat 15, asa marsikap sorin ma hita laho manjahasa. Dung i huida ma sada habangsa na balga na bontar, dohot na hundul di atasna, na maporus do tano dohot langit maradophon bohina, so adong be jumpang inganan nasida. Dung i huida ma angka naung mate i, angka na metmet nang angka na balga, jongjong di jolo ni habangsa i, jadi diungkap ma angka buku. Dung i diungkap ma sada buku na asing, i ma buku hangoluan. Gabe diuhumi ma angka na mate i marguru tu na tarsurat di bagasan angka buku i, hombar tu na niulaon nasida be. Dung i dilehon laut i ma angka na mate na disi i, dilehon nang hamatean dohot banua toru, i ma angka na mate na tineopna. Gabe diuhumi ma ganup marguru tu na niulana be. Dung i didabu ma hamatean dohot banua toru tu bagasan laut api i, i ma hamatean na paduahon, laut api do i. Manang ise na so jumpang tarsurat di buku hangoluan i, i ma didabu tu bagasan laut api i. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita. Tabege ma koor sian Wake Jerusalem. Mari, Amang Inang, kita satukan hati kita, kita berdoa. Kami puji dan kami sembah Engkau, Allah kami yang bertakhta di kerajaan sorga. Sungguh, ya Bapa, kami bersyukur atas kasih setia Tuhan, anugerah Tuhan yang senantiasa kami rasakan hari demi hari di dalam kehidupan kami. Engkau sungguh baik, ya Bapa, yang selalu hadir di hati pikiran kami setiap genap napas kehidupan kami. Kami dapat melalui hari demi hari. Kami beroleh kesehatan, kami beroleh kekuatan, kemampuan. Itu semua karena kemurahan-Mu, ya Bapa. Ya Bapa, kebaikan-Mu, kemurahan-Mu, damai-Mu, kasih-Mu-lah yang menopang kami, memberikan kami rasa tanggung jawab, sehingga setiap tanggung jawab kami juga, Tuhan, dapat kami lakukan dengan baik, baik dalam pekerjaan kami, baik dalam keluarga kami, baik di mana pun kami berada, ya Tuhan. Ya Bapa yang di sorga, pada malam hari ini kami bersyukur kepada-Mu. Bapa-lah yang menuntun hati kami, menggerakkan hati kami, seluruh jemaat Tuhan yang ada di HKBP Serpong ini. Sehingga pada malam hari ini, ya Tuhan, kami mengadakan ibadah penutupan Partangiangan Week. Terima kasih, Tuhan, jika Tuhan selalu mengingatkan kami untuk selalu memuji dan muliakan Engkau di dalam ibadah kami. Inilah kami, ya Bapa, yang hadir saat ini. Baik yang hadir offline, baik yang hadir secara online. Berkatilah kami, Tuhan, yang hadir saat ini. Kami haus melagukan lagu pujian-Mu. Kami haus, Tuhan, mendengarkan firman. Inilah ibadah kami penutupan, ya Bapa, di mana di setiap week, di setiap kategorial, di bulan November ini, kami akan menyudahinya, Tuhan. Perjalanan kegiatan-kegiatan yang sudah kami lakukan, ya Bapa, semua kami dapat lakukannya karena Tuhan turut campur tangan di setiap kegiatan yang sudah kami rencanakan, ya Bapa. Terima kasih, Tuhan. Kami juga berterima kasih, ya Bapa, di mana Tuhan menyertai dan memberkati amang inang pendeta kami, yang memberikan mereka kemampuan, kekuatan, hati yang bijaksana, ketenangan pikiran, sehingga amang inang pendeta kami, Tuhan, dapat menjalankan tugas mereka, pelayanan mereka, tanggung jawab mereka sebagai pelayan Tuhan di dalam mendukung setiap kegiatan yang sudah kami rencanakan, di dalam memberitakan firman-Mu, di dalam menjumpai kami setiap jemaat yang membutuhkan peneguhan iman kami, menguatkan kami di tengah-tengah pergumulan kami. Amang inang pendeta sudah melakukannya, ya Bapa. Kami memohon di hadapan-Mu, biarlah Tuhan memberkati kesehatan amang inang pendeta, keluarga mereka, agar pelayanan mereka lebih lagi, Tuhan, agar mereka berusaha, Tuhan, dapat membaca, melihat apa sebenarnya yang kami butuhkan saat ini, Tuhan, sehingga kami beroleh pengajaran iman yang teguh di dalam kehidupan kami, ya Bapa. Kami tidak terlibat dengan kerutinitas, tapi kami berusaha, Tuhan, bagaimana iman kami bertumbuh melalui firman yang ditaburkan, melalui kegiatan yang kami ikuti. Sehingga kami sadar, Tuhan, bahwa hidup kami adalah pemberian-Mu, bahwa kami hidup menikmati di dalam kehidupan kami saat ini, semuanya karena kemurahan Tuhan. Ya Bapa yang di sorga, segala rencana kegiatan kami di tahun 2025 sudah dapat kami lalui dan dapat kami jalankan. Dan bahkan mungkin, ya Bapa, banyak kekurangan-kekurangan yang kami lakukan, selama melaksanakan kegiatan kami sesuai dengan yang sudah kami rencanakan di setiap Dewan Diakonia, Koinonia, dan Marturia, dan pelaksanaannya di seksi-seksi kategorial. Mungkin banyak kekurangan kami, Tuhan, untuk memuji dan memuliakan Engkau, bersumber dari hati kami, jiwa kami. Ampuni kami, Tuhan, jika kami kurang untuk memahami rencana-Mu di dalam kehidupan kami, di dalam pelayanan kami. Ampuni kami, Tuhan. Mampukanlah kami untuk ke depannya, ya Bapa, agar di dalam rencana kami yang akan kami rencanakan, Tuhan, untuk rencana RKAG 2026 akan lebih lagi, Tuhan. Dan kami akan merancangnya, Bapa, sesuai dengan tema yang sudah diberikan kepada kami. Bagaimana pengajaran iman di tengah-tengah keluarga. Hadirlah kiranya Engkau, Tuhan, di tengah-tengah kami, agar setiap pelayanan yang kami lakukan, Tuhan, benar-benar dari hati kami, dan kami semua jemaat di dalam mengikuti ibadah, benar-benar kami, Tuhan, memahami firman-Mu. Benar-benar kami, Tuhan, melakukan firman-Mu, mengutamakan kebenaran daripada firman-Mu, ya Bapa, yang kami mulai dari keluarga kami. Biarlah, Tuhan, iman kami semakin bertumbuh. Dan di mana pun kami berada, Tuhan, firman-Mu dapat menyelimuti hati dan pikiran kami, sehingga kami dalam berbicara, berperilaku, menjadi terang, sehingga kami dapat membawa damai, Tuhan. Kuatkan kami, Bapa, jika kami selalu mengalami pergumulan di tengah-tengah kehidupan kami. Jangan biarkan kami mudah menyerah. Biarlah kami semakin memahami rencana Tuhan di dalam kehidupan kami. Jikapun pergumulan, kesulitan kami hadapi, Tuhan, mampukan kami, Bapa, untuk memahaminya. Biarlah Tuhan yang menguatkan iman percaya kami, sehingga kami mampu melaluinya, menghadapinya, dan bahkan Tuhan berikan kami hikmat untuk memberikan solusinya, ya Bapa. Biarlah apa yang kami ucapkan, kami lakukan, senantiasa berkenan di hadapan Tuhan. Ya Bapa yang di sorga, banyak juga pergumulan-pergumulan yang dihadapi oleh jemaat-Mu, Tuhan, terutama pergumulan sakit. Kalaupun sampai saat ini, Tuhan, doa-doa dari kami semuanya belum Tuhan jawab, janganlah kiranya itu, Tuhan, membuat iman kami semakin kendor, semangat kami semakin menurun. Tapi biarlah senantiasa kami berpengharapan kepada Tuhan. Biarlah kami memahami bahwa seluruh pergumulan, kesulitan yang kami hadapi, ada rencana Tuhan, maksud Tuhan di balik semuanya itu. Sehingga kami Engkau kuatkan, ya Bapa. Kami bertahan, kami sabar menantikan jawaban daripada Engkau, terutama keluarga jemaat-jemaat yang saat ini menderita sakit, ya Tuhan, di dalam pergumulan sakitnya, yang senantiasa menghadapi kesulitan di dalam kehidupan sehari-hari, di dalam pengobatan mereka, Tuhan, dari berbagai penyakit, ya Bapa. Kuatkan mereka, Tuhan. Kuatkan keluarga mereka. Biarlah mereka semakin dekat kepada-Mu, semakin berseru kepada Tuhan, dan hanya berpengharapan kepada Tuhan, mengakui kuasa Tuhan. Jangan biarkan mereka menduakan Engkau, ya Bapa, tapi teguhkan iman percaya mereka. Pada jemaat kami, Tuhan, yang kesulitan saat ini, di keadaan ekonomi, di pekerjaan, di pergaulan, yang menantikan teman hidup. Begitu banyak, Tuhan, yang tidak dapat kami sebutkan satu per satu. Biarlah juga kami menantikan jawabannya daripada Engkau penuh dengan kesabaran dan iman yang teguh, ya Bapa. Ya Bapa yang di sorga, kami juga berdoa, Tuhan, di mana saat ini, Tuhan, ada keluarga yang dalam keadaan berduka cita. Kami memohon belas kasihan-Mu, ya Bapa. Berikan mereka penguatan, berikan mereka kekuatan dan penghiburan daripada Tuhan. Kami berdoa kepada keluarga Ina Octavia boru Pasaribu beserta dua anaknya. Kami berdoa dan memohon kepada keluarga dari Amang Aston Siagian dan Rugun boru Manurung. Kuatkanlah mereka, Tuhan, di tengah-tengah pergumulan ini, di mana orang tua, suami yang mereka kasihi Engkau panggil di pangkuan-Mu. Biarlah mereka semakin memahami rencana-Mu di tengah-tengah kehidupan mereka, sehingga mereka semakin kuat dan kembali, Tuhan, melanjutkan hidup mereka. Dan mereka percaya akan janji Tuhan, bahwa Tuhan senantiasa menopang mereka dan tidak akan pernah melepaskan tangan mereka. Ya Bapa yang di sorga, kami juga berdoa, ya Bapa. Kami berdoa saat ini, ya Tuhan, kami akan mendengarkan firman-Mu. Biarlah firman-Mu, Tuhan, yang ditaburkan oleh Amang Pendeta, berikan kami hikmat, kemampuan untuk memahami dan mengerti, sehingga dapat menguatkan iman percaya kami kepada Tuhan. Dan kami juga dapat berusaha, Tuhan, untuk mengendalikan diri kami di setiap perjalanan hidup kami. Ya Bapa, banyak hal yang tidak kami pahami juga. Biarlah, ya Bapa, yang membukakan hati dan pikiran kami di dalam memahami setiap perjalanan hidup kami, terutama kami sebagai orang tua, di dalam memahami keberadaan anak-anak kami, Tuhan, di dalam menuntun anak-anak kami, di dalam perkuliahan mereka, baik yang ada di hadapan kami, baik yang jauh dari hadapan kami, baik dalam menghadapi pergaulan mereka, Tuhan. Biarlah Tuhan yang menuntun kami, seluruh orang tua yang ada di jemaat-Mu di HKBP Serpong ini. Besar kecil yang kami hadapi pergumulan ini, hanya kepada Tuhanlah kami berserah. Hanya Tuhanlah yang dapat menolong kami. Biarlah kami mampu, Tuhan, menuntun anak-anak kami tetap di jalan Tuhan, dan kami tetap menyampaikan firman-Mu di dalam hati mereka, di dalam jiwa mereka, sehingga kami memiliki jiwa yang bertumbuh, Tuhan, hanya di dalam kebenaran firman-Mu. Ya Bapa yang di sorga, ampunilah segala dosa-dosa pelanggaran kami. Layakkan kami, Tuhan, untuk menerima berkat daripada Engkau. Biarlah kami, Tuhan, hanya Engkau yang kami puji dan kami sembah. Kami berdoa di dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Kita akan mendengarkan koor yang pertama dari koor perempuan, diuduti koor Ama. tusi, tudos tusi, tiur do sinondang i, dame ni Tuhanta i, mangalinggami sandok huta na songkal i. Uli na uli ni huta i, andigan ma sahat ahu tusi, idaonku ma disi, tandaonku Tuhanki dengganna i, sonangna i, molo dung sahat ahu tusi. Jerusalem, o huta na uli. Andorang so tatangihon hata ni Debata, marende ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Huria ni Tuhanta, hata ni Debata na naeng taparsaorhon di pangujungi ni partangiangan di wijk dohot sude nang angka kegiatan di kategorial di bagasan borngin on, i ma sian na tarsurat di buku Sefanya, bindu 1, ayat 1 sahat ro di ayat 7. Hujahahon ma di hita, songon on ma pandohanna. On ma hata ni Jahowa na ro tu si Sefanya, anak ni si Husi, i ma anak ni si Gedalia, i ma anak ni si Amaria, i ma anak ni si Hiskia, uju angka ari ni si Josia, anak ni si Amon, raja sian Juda. Rap sipononku ma saluhut sian sisik ni tano on, ninna Jahowa. Rap sipononku ma jolma dohot pinahan. Rap sipononku ma pidong angka na martongatonga langit dohot dengke angka na di bagasan laut. Angka jolma parjahat rap dohot sibahen gasip. Ahu ma tongon maniaphon angka jolma i sian sisik ni tano on, ninna Jahowa. Patoltolononku ma tanganku tu atas ni Juda dohot tu atas ni saluhut pangisi ni Jerusalem, jala siappononku sian inganan on pasipasi ni Baal, goar ni angka pangaruding rap dohot angka malim, ro di halak angka na marsomba tu parangan di langit di atas ni angka tarup angka na marsinggang, huhut marmangmang tu Jahowa, huhut marmangmang tu Malkom, dohot angka na marbalik sian Jahowa, angka na so mangalului Jahowa, jala ndang marpanungkunan tu Ibana. Hohom ma hamu maradophon Tuhan Jahowa. Ai jonok ma nama ari ni Jahowa. Ai nunga dipadiri Jahowa sada pelean sipotongon. Nunga diparbadiai halak na piniona i, i ma sahatna. Huria ni Tuhanta, ala di bagasan konteks ni ujung taon parhuriaon na gabe epistel dua ari Minggu jamita partangiangan on, na parjolo naeng dohononta, paboa pangantusion di partingkian di halak Kristen itu adalah memahami waktu secara linear, berjalan dari ada awal dan nanti akan ada akhir, bukan circle. Asa mansai uli di HKBP menata sude tahun gerejawi nang rap dohot angka huria-huria na sapemahaman. Adong do awal di angka paulaon di tonga-tonga ni huria i, na gabe pomparan nang pardalananta tu ujung ni nang ngolu di haporseaonta yang pada saatnya akan ada akhirnya. Jala dua pangantusion na adong akhir di pardalanan ni ngolu di halak na porsea di tonga-tonga ni portibi on, i ma hamatean. Berarti itulah akhir waktu kita di tengah-tengah dunia ini. Hamatean. Alai na paduahon, i ma haroro ni Kristus na paduahalihon. Duansa ndang taboto sadiharina. Ndang taboto sadiharina hita marujung ngolu. Molo tung adong pe marsura-sura, sura-sura do i. Maaf, di tingki na salpu adong do dongan mandok, dung diida amang pandita na marsahit i, hira-hira sahat dope i saminggu nai. Agak maol do mangalusi ate, alai gabe hudok ma sian parnidangku di haporseaonku, ndang be gok saminggu. Sura-sura do i. Belum itu yang terjadi. Ndang adong hita na boi mandok marsogot ma ujung ni saluhut di portibi on marhite haroro ni Kristus na paduahalihon i. Bahkan HKBP mangajarhon tu ruas ni huria, molo pe ingkon haporseaonta adong haroro ni Kristus na paduahalihon, na secara umum didok akhir zaman, kiamat, berakhirnya segala sesuatu dengan datangnya Yesus Kristus untuk menghukum yang tidak percaya dan memberikan tempat yang disediakannya bagi setiap yang percaya. Ndang taboto i. Antong aha ma naeng dohononta? Molo i ma pangantusion partingkian dohot na masa di bagasan partingkian na linear i, bukan songon sorha ni padati. Na masa do boi songon sorha ni padati. Alai ujung ni ngolunta molo marulang taon hita, tontuna lam moru do ari-ari ni ngolunta. Lam moru do kesempatan hidup bagi kita. Kita semakin dekat kepada dua hal, kematian dan penantian akan kedatangan Yesus yang kedua kali. Dipaingot ma marhite turpuk on tu pardalanan ni ngolungku, pardalanan ni haporseaonku nang hita saluhutna. Dia ma sipatupaonta? Marsuara do panurirang sepanjang hatiha i, ra na boi manggomparhon nang situasi keadaan ni ngolunta. Di tonga-tonga ni godang angka na tadok transformasi, pembaharuan, reformasi, ya, revolusi mental dohot lan na asing. Alai taida ma, ndang songon na tahirimi na masa, bahkan hira na lam martimburak do. I ma na masa nang di tonga-tonga ni bangso on gabe marsuara Debata tu bangso i marhite si Sefanya. Semangat reformasi di tangan ni si Josia, raja na sungguh-sungguh membakar, menghancurkan semua penyembahan Baal. Alai adong do pasi-pasi, adong sisa-sisa, dan ternyata orang masih melakukannya. Huria ni Tuhanta, mauliate, ndang ala diwek Jerusalem hami. Alai syair ni KOR di Jerusalem i do mandok, mulai dari diri sendiri. I do da pinaingotna molo tajaha nangkin ayat 7 di bagasan turpukta on. Huria ni Tuhanta, didok, hohom ma hamu maradophon Tuhan Jahowa. Inilah waktunya kita merenungkan. Molo naung taulahon angka partangiangan-partangiangan di tingki na sahat nuaeng, tapaujung ma i nang ro hita tu bagas joro on, molo dijumlah ra sian wek tu wek, satiap minggu antar hira on ma ra i tong na ro i di partangiangan wek hita na hadir nuaeng. Ate. Tadi do, hubereng nangkin, oh, huida wajahmuna, oh, i do, amangan, Amang Manalu, oh, i do na sai jotjot ro partangiangan. Ya kan? Sai hubereng, sai hubereng, i do, antar songon i do haroa. Mauliate ma di Tuhanta. Dicucui rohanta, dihirpasi hita, asa ro marhite turpuk on mandok, hohom ma hamu maradophon Tuhan Jahowa. Merenungkan diri sendiri. Manatap tu jolo alai unang lupa, manaili tu pudi, mambaen ruci-ruci, mambaen pertanggungan jawab. Taringot tu aha? Di bagasan turpuk on ndang adong na asing, di dua hal ditaringoti. I ma taringot tu uhum ni Debata marhite na paingothon di hahurangan di pambahenan. Patoltolonku ma tanganku tu atas ni Juda dohot tu atas saluhut pangisi ni Jerusalem, jala siaphononku ho sian inganan on. Na sarupa di ayat 3, rasiphononku ma jolma dohot pinahan, rasiphononku ma pidong angka na martonga-tonga langit dohot dengke angka na di bagasan laut, angka jolma, angka jolma. Didok angka jolma parjahat. Sotung do ahu i. Rap dohot sibahen gasik. Kata berbeda terjemahan. Di bahasa Indonesia orang fasik. Alai di bahasa Batak sibahen gasip. Sotung do ahu i na gabe targasip halak di hatangku, di pambahenanku. Marjea ma na targasip. Alai umjeahan do sibahen gasip. Ahu ma tongon maniaphon angka jolma i sian sisik ni tano on, ninna Jahowa. Alai borngin on mandok hohom ma hamu maradophon Tuhan Jahowa. Mambahen rujiruji di adopan ni Debata laho mangida tu pudi, asa margogo hita nang marnida tu jolo. Manaile hita satongkin borngin on, di naung godang taendehon ende pujipujian marhite kegiatan partangiangan dohot nang angka kegiatan kategorial. Di naung godang taendehon angka ende na manomba Debata, di na godang tatangiangkon angka sitangiangkononta tu Debata, di naung godang nang hata ni Debata na tatangihon marhite sude kegiatan. Alai sungkunsungkunna, boha do ahu mangulahon i? Boha do hatangku, pingkiranku, sangkap ni rohangku, pambahenanku, pangalangkangku? Sotung do gabe targasip halak na asing. Na paduahon i ma ditaringoti mambahen rujiruji hita nuaeng, kita akan memberikan pertanggungan jawab di hadirat Tuhan. Mandok hohom ma hamu maradophon Tuhan Jahowa. Ia ma i, i ma manulingkiti di hasatiaonta dompak Debata. Jala siaphononku sian inganan on pasipasi ni Baal, goar ni angka pangarunding rap dohot angka malim, ro di halak angka na marsomba tu parangan ni langit di atas ni angka tarup, angka na marsinggang, huhut marmangmang tu Jahowa, huhut marmangmang tu Malkom. Di bahasa Indonesia, Milkom ninna. Sada dewa na dihaporseai di sekitar bangso Juda di hatiha i, disomba Debata, dipuji Debata, alai laos marsigantung do nang, martangiang do nang tu dewa-dewa, mardua roha bangso i, ndang satia. Hape nunga dipaingot, adalah sebuah kekejian di hadirat Tuhan ketika Dia melihat bangsanya menduakan Tuhan. Ra memang ndang Baal pe, ra memang ndang angka na manomba benda-benda langit manang horoskop, ya, adong pe na porsea? Sagittarius, Scorpio, Venus, aha muse te? Aha muse? Aha muse? Molo iboto pajojorhon i berarti diparsiajari. Unang-unang boi dope hita tartarik laho mamereng boha do taringot tu ujung ni ngolunta dohot nang nasibta ninna marhite garis tangan. Apa boleh buat, garis tanganku do seperti itu, tidak diubah, tidak bisa diubah. Ndang adong i. Ndang adong sibaran turpuk na nigoaranna istilah di halak Batak di hakristenon, di Kristen Batak. Mungkin ndang disi be hita. Alai adong corak na asing. Jangan-jangan memang hartaku, dan kenyamanan dalam hidup ini menjadi Tuhanku. Popularitas dan pengakuan menjadi sesuatu berhala yang kusembah dengan membuat segala cara supaya saya diakui, supaya saya sungguh-sungguh popularitasku naik. Pandita pe ra boi do songon i. Dan memakai mimbar untuk popularitas dirinya, bukan Tuhan. Mimbar on na taboan pakeon on untuk popularitas diri. Hami do na paling boi madabu tu pangunjunan i. Panggung yang bisa kami pakai seolah-olah kamilah yang paling benar. Huria ni Tuhanta, popularitas dan pengakuan yang mau kita raih jangan menjadi berhala. Teknologi, apalagi, alai mauliate ma, nga mulai adong na meragukan hatorangan ni AI. Hati-hati, ninna. Anggo na jolo sai ra ma na manorangkon na dumenggan. Alai nuaeng nga mulai muncul muse na asing, muncul muse na asing. Aha do naeng dohonon na hati-hati. Ternyata teknologi bukan segala-galanya. Tuhan tidak ada dan dikuasai oleh teknologi digital. Lobi tumimbo do pengetahuan ni Debata sian nasa na boi diciptakan oleh manusia. Alai tapake ma tong i laho mambaen na dumenggan ngolunta. Alai itu bukan Allah. Jangan-jangan kesibukan dan lain sebagainya menjadi yang terutama. Nggak ada waktu. Datang ke gereja nggak ada waktu. Sibuk. Berdoa nggak ada waktu. Kesibukan kita menjadi berhala. Ndang sadar hita, amang inang, jangan-jangan kesibukan itu membawa kita kepada meninggalkan Sang Pemberi waktu. Siang malam na adong di ngolunta. Nuaeng di bagasan turpuk on, panggilan untuk diam di hadapan Tuhan. Mulak ma hita annon sambil ma tarenung-renungkon di pardalanan ni ngolunta, unang-unang memang nunga dao ahu sian Debata. Alai ni ndang olo ahu manjalo uhum sian Debata. Nuaeng berdiam dirilah di hadapan Tuhan Allah. Boasa? Asa marhite sian i gabe tunduk hita tu otoritas ni Debata. Mengakui habadiaon ni Debata di pardalanan ni ngolunta. Laho nang mangalehon Debata berkarya di dalam hidup kita, menguasai pikiran dan hati kita, dan menghentikan segala sesuatu yang kita katakan melayani Tuhan, tetapi bukan menyembah Tuhan. Di balik ni singot-singot i ma hita nuaeng mengharap asi ni roha ni Debata. Daong Tuhan, hohom pe Ho. Molo tung naung jonok pe arimi, alai sihol rohanami, paimbaru hami mangalangka tu jolo. Sibuk ma hita annon, jala nunga dimulai marhite na mambaen RKAG dohot na asing, sibuk di seksi-seksi, sibuk di huria, sibuk di angka dewan-dewan, sibuk hita mamangke tingki andorang so rapot huria. Di tanggal 6 na naeng ro, sibuk hita, alai taloas ma marhite na mengevaluasi. Padengganonku ma i Tuhan, tu joloan on. Asa disi hita marnida, Debata mangurupi hita di angka maol. Rade do iboan. Pasti rade. Ketika aku katakan dalam hidup ini, aku siap untuk menyembah Engkau. Aku siap untuk Engkau periksa. Bahkan dohononta, sulingkit ma rohangku Tuhan. Ajari ahu mangulahon lomo ni roham. Loas ma Debata na marnampuna ngolunta memimpin ndang aha na adong di hita. Amen. Martangiang ma hita. Pinuji jala pinasangap ma roha ni Amang, mauliate hudok hami. Sada pasupasu asi ni roham do i di hami, adalah anugerah. Molo diloas Ho hami mamangke tingki na nilehonmu di hami, martangiang, mamujimuji Ho, melayani marhite ragam ni kegiatan kategorial. Sada pasupasu do i di hami, molo adong partingkian di hami dilehon Ho manangihon hatam. Jala i do na huula hami di angka partangiangan wijk dohot nang di angka kegiatan kategorial. Alai nuaeng laos dipatongon Ho tu hami turpuk on, asa hubaen hami rujiruji di pardalanan ni ngolunami. Intap dia ma na boi huida hami ngolunami naung gabe lomo ni roham. Naeng hohop hami satongkin marhite hatam on manulingkit dirinami sandiri ni rupa ni Tondi Parbadia, di kesadaran dimulai sian dirinami sandiri marnida hahurangan, mangokuhonsa jala mandok, muba ma ahu, pargogoi ahu Tuhan. Asa anggiat marhite sian i lam lomo roha ni Tuhanta i marnida hita, marnida hami. Ale Tuhan, asi ma roham, urupi ma hami, pangke ma hami dohot sude na adong di hami, bahen sangap di goarmu. Marnida tu jolo, mangujungi taon on, dohot di bagasan asi ni roham mangkirim hami Tuhan pangkeonmu marhite na manguduti ngolunami taripar hami tu taon 2026. Dohot nang na paujakhon angka na boi sipatupaonnami, pantangkon haporseaonnami, paulihon parsaorannami, jala mampu mengevaluasi angka na humurang marnida tu jolo lam dumenggan di angka panghobasion di tongatonga ni huriam. Rap dohot Ho ma hami mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, jalo ma nasa pujiannami na salaon on jala di bagasan borngin on. Jalo ma angka tangiangnami jala alusi ma hami ale Amang di ganup tingki na hombar tu ringkot ni angka na hutangiangkon hami sipasahatonmu tu hami. Jalo ma nasa nang sihol ni rohanami laho mangulahon lomo ni rohami, na sai disunggulhon Ho marhite na manangihon hatam, asa ndang holan na mananginangi hami, alai dohot ma dirinami gabe na mangulahon hatami, pinargogoan ni Tondi Parbadia, gabe panindangion na mangolu tu dirinami, di pardalanan ni haporseaonnami, keluarganami, dohot nang di tongatonga ni masyarakat huriami. Di bagasan Kristus Jesus, asi ma roham, urupi hami hohom di adopanmu, manulingkit dirinami. Amen. Marende ma hita huhutpa penutup. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na sauli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM, pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangidohon di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami, badia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho jala asi ma rohaNa mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho jala dipasaorhon ma dameNa tu tondim. Lanjuthon ma acaranta, jala nuaeng pe na sahat ma tu amang Sintua Herbert Siagian laho mandok hata di hita. Oke. Shalom. Ya, mungkin 5 menit saja supaya nggak mengganggu waktu Amang Inang dan kita semua. Puji syukur dan kemuliaan yang maha besar bagi Tuhan kita Yesus Kristus. Dan yang kami hormati tentunya Amang Pendeta Resort dan juga Inang Pendeta, seluruh para halado, para pelayan di masing-masing dewan, seksi kategorial, serta seluruh jemaat HKBP Serpong yang hadir di sini maupun juga yang hadir secara virtual. Jadi, sebelum masuk tadi ditanya saya, ya sekedar evaluasi lah, Mang. Saya bilang, "Mau dievaluasi apa ya?" Saya dengar khotbah Amang Pendeta, yang datang kan ini-ini aja ya. Jadi, kita-kita terus yang terngiang-ngiangan. Jadi, ya, kita mengevaluasi, kita yang harus dievaluasi kan yang tidak, atau yang jarang datang gitu ya. Jadi, sebenarnya kita nggak perlu mengevaluasi lah, karena yang rajin ya kita-kita juga gitu. Jadi, ya, pertama-tama apresiasi justru kepada kita semua yang hadir di sini, karena memang ya kita-kita juga yang hadir di wake-wake kita masing-masing dan juga di sel ya, karena ada juga wake yang juga melakukan partangiangan sel. Itulah kira-kira, Amang Inang. Dan ya, secara umum kami melihat bahwa partangiangan di masing-masing wake di tahun 2025 ini telah selesai dan berjalan dengan baik. Dan mewakili kita semua, khususnya para halado, memohon ya maaf ya bila mana pelayanan kami seluruh para halado ada kekurangan, tadi juga sudah disampaikan juga oleh Amang Pendeta Resort, dan ini menjadi evaluasi bagi kami ke depannya untuk perbaikan ke depan. Jadi, Amang Inang semua, partangiangan wake itu memang di tahun ini agak unik gitu, karena mungkin kehadiran cukup lumayan gitu ya. Tapi saya kira ada alasannya, karena tahun ini ada rangkaian kegiatan parheheon gitu. Jadi kita partangiangan wake cepat, cepat, cepat karena mau latihan paduan suara gitu. Jadi itu juga cukup efektif untuk meningkatkan kehadiran kita ya. Terlepas menang, kalah ya, protes kiri kanan itu hal lain gitu. Tapi cukup efektif lah meningkatkan kehadiran. Mungkin setiap tahun perlu ada parheheon gitu. Tapi saya pikir ndak juga ya, karena cukup melelahkan ya. Tapi itu cukup meningkatkan kehadiran kita semua dalam menghadiri partangiangan WIC. Tapi partangiangan WIC itu media yang sangat positif ya, merupakan media yang sangat positif untuk kita saling berkomunikasi ya, antara gereja yang memang kadang-kadang kalau hanya di gereja itu penyampaiannya kurang lengkap, di partangiangan WIC kita bisa saling mengkonfirmasi, saling menerima penjelasan lebih lanjut, ngobrolnya juga lebih santai gitu. Jadi paling tidak di apa, menjadi tempat untuk kita lebih memperjelas program-program, ya, kegiatan-kegiatan, atau mungkin hal-hal yang insidentil lainnya. Termasuk juga di partangiangan WIC itu, ya, kita bisa saling berdiskusi dengan amang pendeta, inang pendeta, ya, untuk mendalami firman yang dibawakan. Jadi itu sekilas yang sudah kita lalui partangiangan WIC di tahun 2025 ini. Nah, di tahun mendatang diharapkan partangiangan WIC itu dapat berlangsung, ya, lebih baik lagi, ya, tapi, ya, kita-kita juga mudah-mudahan nanti ada jemaatnya bisa bertambah. Tapi ini catatan karena ini juga sebagian calon sintua di sini, apabila nanti lancar semuanya, ada 19 orang ya, Bang, ya. Ini akan mewarnai wajah baru nih di masing-masing WIC gitu ya. Jadi saya pikir ini juga akan, ya, sudah semangat kita, tapi menambah semangat lagi calon-calon sintua yang nanti akan menjadi sintua dan nanti juga akan melayani di apa, sebagai paragenda atau di partangiangan WIC atau di partangiangan sel itu bisa lebih semangat lagi dan juga bisa, ya, menghasilkan ide-ide baru lah untuk bagaimana mengundang sebanyak-banyaknya lagi jemaat yang, ya, mungkin jarang ya, tapi jarang biasanya sih pasti ada alasan-alasan yang baik ya dari jemaat-jemaat tersebut ya. Jadi ya, kita di kota besar seperti ini, masalah waktu memang itu juga hal yang, atau apa, menjadi problem biasanya terkait dengan kehadiran ini gitu ya. Kita udah persiapkan waktu, ternyata di jalan sangat macet gitu ya, sehingga kita, apa, tidak bisa hadir atau bahkan sangat terlambat sampai di partangiangan WIC. Ya, saya pikir itu hal yang memang harus kita maklumi di kota besar seperti kita di sini. Saya pikir demikian, Amang dan Inang, perkenan dapat diterima sepatah kata dari kami mewakili kita semua dan parhalado, dan kiranya apa yang kita lakukan melalui partangiangan WIC dan juga partangiangan sel ini di tahun mendatang, khususnya tahun 2026, bisa lebih baik lagi dan untuk sebesar-besarnya kemuliaan bagi nama Tuhan. Kiranya Tuhan senantiasa menyertai kita. Horas.